Мега халас моя тигр килипсы на то тут солкубай гетенг нести олку дуголохто предприниматель Василий Попов санга бекарина ориент не хилеке ордук чепчеки килибе атылыр. Атын бекаринелер эмия сыналарын тюддем бес олкубай тон охтотнан отут бес олкубайга дере тюхердилер. Бейгі улуста устар белок петсалгыр. Курдук пекарь Альберт Захаров килеп тестетин мэхэйян халыптарга уган бэлэмнэн баран тестет ахсаргаран Аллах растойка ден охоққа тахара уурар. Онтан тестет ахсабытын кэнна охоққа жабуха кирар. Килеп сүрін састаба бурдук болар. Альберт үрдік сортағы бурдугунан астыр ордук дир. Анығы охоқтар барта автоматизированнай болан кихулетін чапчатар ден санатын үллестер. Температурата килеп бухар 200-500 градуска бухар. Бу билемете 25 минута. Оно было обратно счет бывает, да. Хага люди бывают, это хокта. Мы берем сенсорный компьютер. Бухом биттен берем сигнал берем хайвир. Так, уган ол компьютер уган мияни. Василий Попов урбанит бұғытнан үлілайбіді бұданната. Бұ пекарнена арьерга сананан, Саратов кораттан опсай кемелуен 600-тіғын жылақ анала бұрудованены сакастан ағылан пекарнетін толыру хатчылылағынан орын үлілерге бару словияны теребет. Иннекетін бұрудуксиятын көріңін әлбетер бұланнақ. Қарагелеби ин тоқты оңыр оқытым ары бұд. Лепескені, хаға лепескетін ин оңыр оқытым ары бұд. Адақ бұрды көстін е. Келеп табылан баба. Келеп шөй баба бұд. Альберт Клейбин кейхалты частын сағылан астыр, түйінігер иккеті тахарар. Күн ақсын сарсыр даттан сыла себехе келеп маңғынларға атыға тақсыр. Беги бу Ипу Попов Василий Николаевич Килебин, а тут тусок койга лабыт, а тут тусок койга тылыбыт, джан хамағаты кылар, келбит кедеп күнәғанын баран хер. Бу күрдік мәңі қаңылы сұлуғығар Килеби, оны бұрдық астаран оруыны кенедер, өсі бір бекәрін арылан үлетін сағылыр. Гүлнар Алыпманова, Александр Шадрин, Сақытлығы Динеті, мәңі қаңылыс.